Ami khan aji gate te boha time te ami khan gahori khan jinda dhuri kena ase. Ami khan ekta Tata Mobile dhuri kena ase, tate gahori 15 ase. Etia ami khan gahori dhura laga majote ami khan laga kotha nishina etia local 10ta dhuri kena ase, aro ami khan supply kura laga farm pasta dhuri kena ase. Kotha huni hisab te toh ata khan FIR hali kena ase koise. Hoile bi etu hali bole dibi. Ami khan bi, ami khan union side te ki kuribole ase kuribo. Welcome to Nagaland TV. Moi Naro Phongan. Yate moikhan ahikena ase Kolaghat Road te. Yate pig farm te ahikena ase. Aji morning hunishe, moikhan pra hunishe that Assam government pra gahori Kohima te supply kurina potha laga thurishe kurina hunia pra moikhan yate ahikena ase. To yate sabi, cameraman pra dikhabi gahori khan to local 10ta aro supply laga pasta, eneka kurina Kohima te import kura laga takhan thura paishe kuishe. Etu allow kuri kena pothaishe gahori to. When yate Dimapur la pork butcher khan pra takhan pra kuishe, takhan ban kuribo kurina ase because of the price hike. Because of the price hike kuri kena ase takhan pra. To etu ki karne etu supply kurishe, etu janibo moikhan. Aro etu since April 24 pra takhan kuishe complete ban kuribo kuishe, gahori maribo la to Dimapur district te. To etu takhan eman bhal pa jai thaka time te Assam government pra etu supply to pothai dishe. To etu aro moikhan aro more information lobo, president khan ke bi kotha kuri lobo. Kiman jon media khan ahi kena ase, ekdom thanks apni khan ke dia ase. Aro koa nishina aji ami khan log kura laga kotha tu ami khan aji kali ban thaka laga kotha te, ami khan aji gate te boha time te ami khan gahori khan jinda dhuri kena ase. Aji ami khan gate te ami khan gahori jinda dhura tu ami khan ekta Tata Mobile dhuri kena ase, tate gahori 15 ase. Aro 15 ase. Supply la kiman aro local la kiman ase? Etia ami khan gahori dhura laga majote ami khan laga kotha nishina etia local 10ta dhuri kena ase, aro ami khan supply kura laga farm pasta dhuri kena ase. Acha, etu mila kena ase. Supply tu kote pa ase? Ami hisab te etu tu etia ami khan supply laga tu Delhi laga mal ase, Delhi laga gahori ase. Ami khan etia sa la hisab te. To apuni khan dhura laga gahori tu New Field check gate te dhurise koi ase na? Ya, yate para aha laga. Yate para aha laga. Aro ami khan jankari pai ase ki etu Kohima district te supply jai thakise. Dhura laga tu etia ami khan dhuri kena thaka tu Kohima te jai thaka. Kon laga thakise to? Etu Nijole Angami koi kena etu malik laga thaki ase. Gahori. Sir, ami khan jankari pai ase ki takhan para apuni khan laga Butchers Union Dimapur ke FIR ekta likhise. Etu hosa ase na nai? Oi, khobor etia kotha huni hisab te to takhan FIR hali kena ase koise. Hoile bi etu hali bole dibi. Ami khan bi, ami khan union side te ki kuribole ase kuribo. Aro etia koa nishina takhan halile bi nahalile bi ami khan etia ami khan logote mili kena jabi koa laga kotha te ase, aro takhan enika namania laga kotha ola ase. Acha sir, to apni khan kali koise na, apni khan departments khan ke bi log kuribo koile na, etu la update to olop koi dile bhal na. Aji etia ami khan jabole ase. Ami khan Chief Veterinary Officer Dimapur District lagote ami khan memorandum dibole ase. Aji dibo. Etu apni khan aji dhurishe koa toh etu information toh kote pa paishe na? Ami khan toh duty ja ase etia na. Toh duty ja laga khobor para he ami khan kheta kena pai kena ase. To sir, apuni khan etia memorandum juntu submit kuribole ase, ene tate ki likhi na ase, content olop koi dibo? Matlab ki appeal kuri ase apuni khan? Ami khan appeal toh kali para koa nishina, ami khan toh Assam government para date 13 para etu farm supply kura laga toh ban kuri kena choli ase, etia ban hoi kena ase. Etu para ami khan bi etu takhan la gahori Assam local koi kena dia laga toh pa ase takhan logote. Hoile bi etia ami khan choli kena etia rate karne ekdom day by day uthi ase takhan. Wholesale toh aji uthi ase, kali bi uthi ase, enika kuri kena choli ase. Toh ami khan kali koa nishina etu toh ami khan katibo karne etu ami khan napare. Aru tate ekta kotha toh pet nari, intestine laga aru etia latrine laga, etu toh bishi ulai, etu ami khan katua karne etu napara para etu Nagaland government ke etu supply tu ahibole laga etu karne ami khan etu appeal kuri kena ase. Ekta kotha tu sir, etia etu moikhan la friend para huda toh, ami khan Dimapur te bi piggery farm bishi ase toh. Na, etia piggery farmers khan bishi ase. To tahan laga tu ami khan para kini kena, public khan para kini kena kati bole tu pare na pare? Aru etu tu local tu ami khan market te bi bikri kuribo pare na pare, etu ekta ase. Etu tu paribo. Etu kile ami khan nama kuribo? Hoile bi age te koa nishina, paribo koi kena ami khan laga 200 para tu nadibo wholesale. Takhan tu. Hoile bi yate DMC dia laga tu local iman para bikabi, farm tu iman para bikabi. Etu tu nai. Rate tu ki ase? Ekta rate he ase. Etu para he ami khan koa tu tai khan jodi etu Nagaland laga etu, etia chulia laga local koa laga ami khan chulibo koile tu ami khan tu koa ase etu rate tu barai dibi, increase kuri dibi. Ene hoile tu ami khan bi paribo laga kotha etu koa ase. Acha, to ami khan yate kati bole laga to Dimapur te kati bole laga to khali supply, Assam para supply aha to nakatibo koina etu ban kuri ase na, apni ekta kobo mon ja to? Thik ase, apni khan hudia laga te, etia nijor laga khabole karne mara laga to ami khan namanai. Hoile bi market te, rasta te bikabole laga to ami khan etu tu dora dori hobo. Etu para ami khan public khan bi etu jani kena thakile bhal ase koi kena koi dia ase. Acha, aru apni khan etia aji dhuri na thaka la to, etu la to kina kuribole ase? Etu ami khan etia dhuri kena thaka to ami khan next day he ami khan office bearers kotha kuri kena ki kuribo lage ase, etu next day kotha kuribo etu tu. Acha, ami president para ki kobole ase sob koi dishe, hoile bi tate ami bi ekta government ke request kuribole mon thaka tu, ami khan laga Chief Minister Sir Neiphiu Rio aro tai laga government ke ami khan tai ke modot manga tu, hoi, jabar lockdown kuri kena corona ahi kena dam uthi jaise. Utha tu etia tak nama nai. To ami khan tu business tu ekbar dam uthise koile nambole bishi dukh pai jai. Etu karne ami khan etu ban kura tu ami khan khali business karne nohoi kena public khan karne, ami khan sob karne etu ban kura ase. Etu karne government bi etu tu olop serious loi kena ami khan ke support kurile bishi khushi pabo koi kena etu government ke bi appeal kura ase. Aro ekta kotha kobole mon thaka tu, ami khan kuntu etu ban kuri kena ase, ami khan tu till ami khan kura laga success nohoi tak tu, ami khan tu kuri thaki jabole ase. Etu karne public khan ke request kura ase, apni khan bi dukh pa ase. Hoile bi apni khan olop prayer kuri kena ami khan logote cooperation kuri dibi koi kena public khan ke bi request kura ase. Aru age te koa nishina toh moikhan president khan aru VP khan, takhan office bearers khan ke log paise. Takhan pa koa ase 24 April te takhan ki notification dishe, etu takhan gahori kati bole ban kuribo koa toh, etu toh takhan etu te stick kurina jabo koa ase. Etu ki karne kura ase koile toh takhan etu price hike hoa karne. Aru since March 13 pra Assam government khan pra etu supply gahori khan toh moikhan Nagaland te ban kuri dikena ase. Toh takhan koa ase local toh bikri kuribo pare koise. Hoile local toh takhan wholesale te kinishe toh 230, 240 pa kine koise. Toh etu enika hoishe koile toh yate public khan laga bi ami khan yate katishe takhan pa koa toh yate town te katishe koile toh price toh bishi uthi jabo. Etu karne takhan bishi dukh pa ase. Etu karne takhan etu ban kuri ase. Toh ami khan takhan pa bi koise public khan takhan government ke bi appeal kurishe to talk to the counterpart na, etu gahori laga tu issue laga tu takhan bi olop mon di kena takhan pa bi khota kuri dile bhal hobo koina takhan bi koi ase. Aru takhan pa aru ekta khota koa tu moikhan nijor khabole, nijor consumption karne moikhan nijor la ghor te pali kena nijor khabole la kati ase hoile tu etu tu eko nohoi koise, etu tu khabo pare koise. Hoile bi bikri town khan te nohoile bi stall khan te bikri tu ekdam ban kuribo koi ase takhan pra. Aru moi ekbar kobo, public khan ke kobo, moikhan dukh pai ase, moikhan pa bear kuribi, olop din karne bi ase koise, etu bear kurina ami khan etu, ami khan public khan pa bi takhan ke support kuri kena etu laga te jabole karne viewers khan ke bi etu appeal kuri ase. Sai thakibi NLTV, moi Naro Phongan along with my VJ Mandushi. Thank you. Nagaland TV, sob manu laga awaz. Watch us live on Jio TV and on your television sets as well. For Dimapur viewers, we are on channel number 994 in Global Chapter, and Kohima and Mokokchung viewers, switch to channel number 138 on Hornbill Digital. For all news and updates, follow us on Facebook, Instagram, YouTube, and Twitter.